Adımızın aldığınızlarga Asılbek Maratov atandaşı Tınçlık Esenbayev'ı çakıralım. Kendinize baktılar. Altınlarımız жайгашканча буга чейинки жуктардын упайларын тааныштырабыз. Жибек сапарыңызы 64 упай, Элдербек Мамалиев 62 упай. Уақытыңыздарга 5 минут. Kırgızga hizmet kılalı, halkın kızıl tildi kamçılap. Manastın urpaklarına negizi manülü sözdür aytılat. Akınçılık önürde hiç kaçan bolmasın eken antırak. Bugün altın çöçök jerimden aytıştagın ötöt dep, aytışты sağıngan elim muşun dep, bugün aytışka kıldın antırak. Gün töbeden çağılıp, bugün gökşüm karuçat jayılıp, ay töbeden çağırıp akşım karuçat jayılıp. Bugün akındardın gelgeni monday ayılmatı sonun çağılıp, toğusturumdun aytış ötse dep, halkımız kütkön sarıgıp. Bugünkü bolğun aytışkan ayamay tursun gamınıp. Alemi toğakın geldi toğusturumu, bari ten. Uşul aytıştı kuram deşip bugünkü günü çamınıp. Mangdayım amaratı gözü geldi kavılıp. Haylanayın tuğandar, men dağı geldim akındardın içinde, har birin erdi sarınıp. Anda konuk beyil kırgızım oy, konuktordu boştoylu kolun artursun çavılıp. Kol çapsan arakındar ulam açıllar, altın sözdür çaçıllar, jakşırdasan akındar, jarpıgıstar jasıllar, baligep turup dalayı, süröge düşüp bakırrat. O tuğandar, mınakey Asılbek, aytkın gelsen altındayt, altından kımbat salkındayt, altından kımbat farkındayt. Ankene uşunday jerge gelgende, konuk beyin elden biz, halkımız konuktu uyat kaldırmayt. Aylanayın tuğandar, Arıstanbek'ten uğurpağı geldi bul jerge, alakandardı çavalı. Albetten Asılbek'im jakşakın askemdin bolsun amanı. Asmanda gündün nurunday ayabay jaynayt jamalı. Oğuzun açta timbene vormuştap çıkat jamalı. Anda Asılbek özün kut geldin, Arıstanbek akındın, urpağın sürüp alalı. Tüşümdü ceyhan oluğu, alakan oldu çapsa dep sen suralı bele japasın. Konuğumdu görgönde karaçı kuvalı bele japasın. Ansızda jakçı söz aytsan kol çabat sen al emdesine kapasın. Oy bul kol çapkandar akınga 100 yaşka çeyin jettile. Yüzbirge çıkıp gitti de, kol çapkanlar akınga canabın akmak milyon siyahtı milyonerlike jetti de. Kol çapkanlar akınga tümene milyarder bolup gitti de. Elin alcağı olsun alcağı,
elim var bolsun. Altı kılımga tarıhtı dağıtan elim var bolsun. Akınlar dese karaçı, kaçmagan elim var bolsun. Tökmeleri gelgende toğustoroz alına batmagan elim var bolsun. Evi tınıştık degen can dostum, akındığın var dostum. Bu dönem öldüm balası, öyle yakın karaçı. Toğustorozun balası da toğdu yakın karaçı. Tınıştık özündü menden bugündür. Sürey turgan duvağım başpay kalsın dep tınıştık. Tiley turgan duvağım özünde yakın karaçı. Aydın altın çöçök gelinle çıkkanına duvanam. Kazak kırgız atağın hukkanına duvanam. Toğustorunun balası toğdoy kılıp ölürdü. Tutkanına duvanam. Aykur tınıştık dostum karaçı. Top turupağı, kırılan top toyul almay buna aytıştağa köp çurkadı. Aksakallardan batasın bulara şanday vurtadı. Özünden şul jerdim balası, öz elindin avudan bugün maktay turgan maadında. Ankeli karaçın aksakallardın gelgenin ak batasın bergene. Apalardın gelgeni baldarın arga biz kokşoş batalardın gelgeni. Aksakallardın bugün bir akınlar bolu vermegin aytışpayt degen emine. Arkı derdi sözlerdi tartışpayt degen emine. O erteden beri karatan elge kılıp tamaşa, canatan beri karata jalp elge kılıp tamaşa. Akınlar ayttın kar nerse çındığına jaraşa. Ankele Üröler aytıp japaylı jallavatqa girgen dep, narınga dağı girgen dep. Aytır toğusturu elimde. Biyağı dağı talaşıp, biyağı dağı talaşıp. Altın çöçök jerimde bugün akınlar turat jaraşıp. Aytır toğusturun elimiz toğdoy bolgun el eken. Toğus joldun toğumunda haysi jelinen gem eken. Düştükö bul barısına tek eken. Ordalına toğusturubuz, buyursan oğlas kılçu jereken. Hayranay nasıl keme, sen akşam kar bolup jayıldın. Hanan altı oktun uğru demayamay, vayamaga sayıldın. Men koş bulakta törülgön dödüm öldün uğlu dep sen darıın ele жаңıldın. Жаңылgan sözdön жаңылgan turbayt deyip sözüm menen bağılgın. Habirok men Kırgızdın jalpın uğlumun, bir elem uğlum esmin ayıldın. Sen babamız altı ok jönündö. Jakşı ırdadıň, ırdasaň abdan jırgadın, jakşı çıktın ırlarың. Babam menin balbam bolgon, alp bolgon, bali devany sıylagın. Ankeniň altı ok degen babamız, al kojom kuldan çoň bolgon. At götörmüş sor bolgon, al menen alışam degen gor bolgon. Götörmüş zor bolgon, al menen töweneşken gor bolgon. Can bolup biyini kutkarıp jalpın elde toy bolgon. Toğustorum çıgaradı, dalay tolgon eldin kıranın. Huday Taalam buyursa dağı çıgara versin çıganın. Sen dağı sözünden takır жаңылba, asıl bek dostum kıranım. Sen akın altı oktoy balban bolgon joksun dep başkaça boldun ıranın. Men aytıştım bolup balbanın, alışsam seni çıgamın.
Табысқа төгіліп тұрып төгірді. Ал тоқтың ұрпағын екені чын болса, сен қой қоңдап қороздай болбай жөнірді. Сенің ал жағы болсын ал жағы, ал той қошала табыс. Атабыстың барында жалпың елге құттанған. Жабырапарып атабыс кече Қытайдан жан болыпты құтқарған. Ой, Жулайықтың чөл-чөй-чөп жерінде атам тай-тайлақ баш бұлып, атындырған баш бұлып, жүрген жері тұрбай бар. Ал толық той атабыз сүйген жері тұрбай бар. Жыламач бұғын аталған, жырға бастар балаған, жиылып барып баталған, сайма бұлташ аталған, сан туристер келішіп, сарығып барып баталған. Ошол қасиетті жерімді, қасиетті елімді, ырғабайт деген емінді, қалын ел қолын чапқанда, жырғабайт деген емінді, ақсақалдардың батасын, тыңдабайт деген емінді, Құдай өзі бұйырса, тыныштықтай ақындар, ал өлерге жақындар, шыға берсе болғыны, намысына қырғыстың, тұра берсе болғыны, атағын бүйінің елдері, бұға берсе болғыны, ақынды қан қаракет, қыла берсе болғыны, ағалардан бізге де тыныштық жұға берсе болғыны. Ой, өзіңе дағы бақталай бүгін ғала ұрдап тұрады, ұшынша келген елдерді бағала ұрдап тұрады. Құдай өзі бұйырса, Қазармандың елдері, Тоғызторының жерлері оңылы берсе болғыны, жамандық деген сіздерден жоғылы берсе болғыны, айтыр ұшындай болған чоң-чоң театр салына берсе болғыны, айтыр көбіштер ұшыл елімен ағыла берсе болғыны, айтыр ақындарды қалқыбы сағына берсе болғыны. Емі тыныштық не дейлі, емі қандай қылалы, жанам өзің айтқандай, ақ қалпақ елге сайрайсың, бұл уақыттағың аз екен, алым сабаққа қандайсың. Алым сабақ қылам деп алтын сөзіңдің арнайсың. Ой, мұнтип башпай кені тілесең, сен финалға деле барбайсың. Финалға бұйырса барамын, сен башқача сөз айтып сайрайсың. Қуанып келіп тұрамыз біздағы бұтманды тоғыз тұрығы. Ой, бұйырса құтырыстайым келсе екен құтты тоғыз тұрымы. Кечеден бері туғандар жебелең, аудан тойған кезіміз чучук қарта олығы. Жақшыле тойдың жандосын жана байқасам бозығы. Ой, бозоның емне қыласың, сен жолай көрбең ошоға. Бозо деген жақшыда, бозоның ішсең ішкенің күрек ішпеген досың олығы. Алыстан келген мейман деп атасың, сен қонақтың жолың тұрығы. Bir кезде Қазарым тоғыз торымдың ели берішкен, соның татты бозодың бабамыз 40 жорығы. Ой, ақындардың ұшынтіп сыйлаған елің бар болсын. Ақындардың сөздерін тыңдаған елің бар болсын. Аман тыныштық досым сияқты, болышынша бозоға қинаған елің бар болсын. Бозоғың абдан тойған соң, боздап еліме сенде ырдаған досым бар болсын. Чоң Тоғоштың күлкіні, Асылбек Баратов, Чоң Жоңғырыстың күчігі, Есенбайұлы.